настоящее время строится 304 дома, работает на площадке 9 подрядчиков. Каждый день материалы завозятся. Срок 15 октября должны все сдать работы. Отставания графика сейчас нет. А какие виды работы сейчас производятся? В настоящее время идут работы по установке свай, по бурению свай. В некоторых домах начали работу по устройству окладных венцов. И в одном доме начали установку панелей, стеновых панелей. Жирков Петр Алексеевич диэммин. Мин бэйэм атта бу манна бу кэскил уулуссаҕа бэйэм олохтоохпун. Ita бу ыарахан быһыы-майгы кэлэн, уот кэлэн utta бу дьиэ бөҕөтүн ылан барбыта. Итак, билигин бу көмө бөҕөтө кэлэн таннан химэнэн саха дьонугар барыгытыгар махтанабын. Уонна инньэ диэн тураммын Та бу дьиэбин бу сыбаайатын түһэрэ сылдьаллар. Ону кэлэн контроллуубун, көрөбүн, истэбин. Так бэйэбит уолаттарбыт ыланнар кэм туох санаалаахпыт. Сөйдө оҥороллор ини диэн оттон бик санаалаахпыт. Бастакы күннэргэ иэдээн ыарахан этэ. Онтон дьэ бу халалтабыт ый охсон көмө тэрийэн биһигини туохха реабилитационнай киингэ ыыппыта. Онно бараммыт 18 күн сынньанан кэллибит, тэмтэннибит. Онон дьахадара арыйда тыыммыт кэҥээн, аны туран республика олохтоохторо бары көмө буолан улаханнык абыраатылар. Ким хаччынан, ким таҥаһынан, иһитинэн, хомуоһунан. Онтон бу дьарыйда уоскуйан кэлэн. Хаһайыстыба это Туймаада строй диэн Данилов Андрей Лукич салайааччылаах тэрилтэ биһини бэдэрээттэһэн дьиэлэрбитин тутар буолла. Бу материалбыт уже кэлэн турар. Ол уолум киэнэ бу миэнэ акылааппыт уже түстэ. Онон үлэ баран дьэ санаабыт кэлэн эрэр. Бэйэбит бу гараж туттаарыбыт эмиэ үлэни хаҕылаатыбыт, мас эрбэттэрдибит. Материалын куораттан киирэн тыластыбыт, бүгүн таһаарыахтаахтар. Кэм барыта кэпсэтии быһыытынан. Онно бу билигин тоһуйаарыбын түһэрэр сирбин бэлэмнииһит. Республикам олохтоохторугар Ил Дархаҥҥа даҕаны, правительство даҕаны махталбыт улахан. Умайбыт умайдаҕа диэн хайдах көмө, көмө күүстээх, санаабыт бөҕөх, быйыл кыстыкка этэҥҥэ сылаас дьиэҕэ киириэхпит диэн эрэллээхпит. Билинэ да хата бу манна олохтоох киһибин. Төлөрөп диэммин, хата Алексей Алексеевич манна биир улахан бааһынай бу мин этим. Аны ити бу бэҕэ көрөҕүт, вот кэлэн, ото баһаарбыт кэлэн барды сиэн ааста. Билигин ити көрөҕүт, эми буолу ыһыта. Ата таактык диэхпин этэн бу хаҥана сутуу диэн бригаданы этэн тугу кете кэсэттим. Это кэсэтэн уже үлэлии дьаллар бу, бу засыпкатын бүтэрдилэр. Хаҥалас тутуу Хан Владимирович Терешкин диэн салайааччылаах. Ити бэҕэһээ бэйэтэ барбыта, бүгүн кэлиэҕэ. Хасын кэлэ. Бүгүн түөрт массыыната уже ити Ол курагы курдук съемката, ол сиэмэнэ барыта кэлэн турар. Бүгүн үс массыына турбада кэлиэҕэ. Хасын онно уже засыйа тобулуманы көннөрөн уже үлэлээн киирэн барыахтаахпыт. Ата бу ыйга основнойун бүтэрэн, аны ити хаччыбыт ата хамнаата, ким правительствотан көрбүтэ, МЧС-нан Аны это уже туохха киирдэ. Бүгүн уже Сбербанка кэлэн түспүт буолуохтаах. Бу билигин эбиттэн киһи Онно бараары олоробут. Билсиһэ. Баҕар бүгүн төлөпүөнүнэн кэпсэтиэм. Оттон ол 100 төбөлөөх металлоконструкция проега. Металлоконструкция 100 төбөлөөх.